D'Magali an de Luca hunn Äech e klengen Abléck aus der Bluesschoul vun Déifferdeng matbruet. Säit 3 Joer sinn ech Pianistin. Säit 3 Joer sinn ech Pianistin an der Bluesschoul an ech hu mer geduet, den Uelzechtkanal kéng sech déi flott Ambiance net entgoe loossen. Also wat ass d'Bluesschoul? Ma mer nennen dat Bluesschoul, mee u sech ass et keng richteg Schoul. D'Bluesschoul ass u sech esou eng Plaz, wou ee sech ka kenneléieren, also wou d'Musiker sech kënne kenneléieren a vun hei aus Projeten opbauen, dat heescht mol Informatioune matkréien, aner Musiker kenneléieren, fir Banden ze grënnen, mee och fir hei op deene verschiddenen Instrumenter, wou mer jo Course ginn, besser ze ginn, also fir sech do e bëssen z'erweiteren eben. An dat fënnt Bis zu zweemol am Mount eigentlech statt, eng Kéier fir Beginners an eng Kéier fir d'Avancéen éischter. Déi éischt Stonn bleift dann ëmmer esou kleng Theoriescours, déi zweet Stonn een Instrumentecours an dono fuere mer da weider mat engem esou Cours d'ensemble, esou Combo nenne mer dat, wou se dann mussen all eenzel Instrumenter zesummesetzen an zesumme spillen. Dat ass am Fong eng flott Alternativ, ech géing soen, zu deenen traditionellen Museksschoulen, déi et ginn, wëll mer eis éischtens nëmmen eemol am Mount gesinn, wat net vill ass. Dat heescht, et ass schonn eigentlech méi op enger relaxer Basis, awer d'Zil ass trotzdem, qualitativ eppes hinnen kënnen ze bidden. Also ech sinn den Chargé de direction, och zoustänneg fir d'Gittascoursen. Voilà, ech muss kucken, dass mer e Programm hunn, fir eis Workshoppen ze fëllen an dann och kucken, dass Dass alles anstänneg leeft a wann eben Remarken do sinn oder iergend esou eppes, da sinn ech och dofir zoustänneg. Majo, ech sinn de Luca Sales an ech ginn hei Pianoscoursen elo säit, dat misst mäi véiert Joer sinn hei zu Déifferdeng. Ma ech hale Basscours, Rhythmuscours an deelweis och Theoriescours an ech probéieren de Schüler Rotschléi ze ginn, Am Zesummespill, wou een kann drop oppassen an wéi een d'Musek un d'Klénge bréngt. Voilà. Ma ech hu selwer virun 12 Joer, ech mengen 12 Joer, hei ugefaangen ze spillen an kuerz drop hunn ech ugefaangen hei Coursen ze halen. Ech halen elo 8 Joer Course schonn, virdru Gittar, elo sinn ech gewiesselt op Basscoursen. Ma ech sinn de Chargé d'affaires vun de Sängeren. An anere Wieder sinn ech do, fir si ze motivéieren, dass se hir Saach esou gutt kënne maachen, wéi et geet. Ech hunn ugefaangen Mundharmonika ze spillen duerch e Kolleg an dee war viru 6 oder 7 Joer war deen hei an deen huet mer eigentlech un d'Häerz geluet, hei wann s de wëlls besser ginn, wann s de wëlls eppes léieren, géi an d'Bluesschoul an do spills de mat aner Musiker zesummen, do léiers de am meeschten, géi dohinner an da mëss de dat. An am Januar ass déi ganz Bluesschoul hei ugaangen an jo Dezember hunn ech mech ageschriwwen an ab dem Januar sinn ech elo hei derbäi. Wéi leeft dann esou e Pianoscours hei of? Majo, dat hänkt am Fong ganz of vum Schüler, dee heihinner kommt. Dat ass ganz verschidden. Et ass verschiddener, déi hu schonn Anung, déi hu schonn enke Piano gespillt. Du hues anerer, déi wëssen d'eenzel Nouten emol net. Dat heescht, ech probéiere mech ëmmer op dee gewëssen Niveau en bëssen anzegoen. An wat fir mech natierlech wichteg ass, ass, datt een e bësse versteet, wéi Piano opgebaut ass, datt ee sech erëmfënnt, datt ee sech kann dohinner setzen a wuel fillt an net ze laang muss sichen. Wat dat Praktescht un der Bluesmusek ass, si ass vun der Theorie hier relativ einfach. Dat heescht, ech kann hinnen relativ einfach en Stéck bäibréngen. Ma mir huelen en CD-Player mat erop an da leeë mer d'CD an an dann geet et och direkt lass. Da gëtt d'CD ofgespillt an d'Sängeren déi sangen dann einfach mat mat der CD mat déi Stécker déi mer dann ebe grad amgaang sinn ze maachen. Oder dann vill Schüler déi an de Cours kommen? Jo, et sinn der genuch do. Also heiansdo muss ee sech froen, wéi maachen ech dat elo, fir datt jiddwereen eng Kéier eemol ka sangen, wann et der vill sinn. An du hues eng e Stéck wat 4 bis 5 Minutte kann daueren an du hues eng Stënnchen Zäit, muss schonn heiansdo e bëssen op d'Hupp drécken a Gas ginn. Fir mol unzefänken, Bassiste sinn der ëmmer e bësse manner do wéi Gittaristen. Heiansdo hunn ech der 5, heiansdo hunn ech der zwee, heiansdo hunn ech een, dat variéiert. An dofir, ech ginn och ëmmer individuell op d'Leit an. Dat heescht, ech hunn elo kee feste Schema. Ech probéieren de Leit konkret Kritik ze ginn, do wou ech mierken, wou et, wou Problemer sinn an einfach konkret op e Schüler agoen. Dat ass eigentlech. Wéi ech Cours halen. Also éischtens léiers de mol mat aner Leit zesumme spillen, wat fannen ech fir Museker awer eng zimmlech flott Erfahrung ass, virun allem fir déi déi nach ni virun aner Leit gespillt hunn. Herno léiers wierklech d'Basis vum Blues, déi verschidden Standards spills. Déi verschidden Akkorde a Gamme fir op deene Lidder ze improviséieren halt. Et ass eng relax Ambiance, et si fei Leit hei, et léiert een ëmmer bäi, et léiert een iwwerall bäi am Liewen an ech ka mech net bekloen, et mécht mer Spaass, ech wäert och erëmkommen. Wat ass d'Zil da vun der Bluesschoul? Ma dass een mol entdecke kann ob een en Don fir Musek huet oder wëll Musek maachen, dann dass mär verschiddene Schüler kënnen d'Méiglechkeet gi mat der Musek Spaass ze hunn a sech weider ze entwéckelen. An dann ass och direkt eng Concertssituatioun zum Schluss vum Joer um Blues Express. Dat heescht, mir schaffen während engem Schouljoer oder engem hallwe Schouljoer op dee Concert hin. Mir probéieren e Programm op d'Been ze stellen an dat dann um Kléngen ze bréngen an dat da viru Leit ze presentéieren um Blues Express. Méchs de dann och dëst Joer beim Blues Express mat? Ech hat emol wëlles matzemaachen am Ufank. Den éischten Dag wou ech hei war hunn ech geduet, ok, d'Bün ass näischt fir mech. Ech wäert ni op enger Bühn stoen, ech wäert ni e Concert spillen, mee mëttlerweil, wéi ech gesinn, wéi ech weiderkommen, wéi ech spillen, se luewe mech, dat ass ok. Dann ech denken, datt ech awer do een, zwee Lidder och matmaachen, jo.